Czy nadal marzysz o małym, białym domku pod Krakowem, prawie na wsi? Może ten spełni Twoje marzenia. Jeśli to jest ten dom, przyjdź już na początku lipca, w weekend będzie zorganizowany dom otwarty. Możesz zabrać swoich bliskich, mamę, teściową, babcię, sąsiada, kogo chcesz i zobaczyć ten dom osobiście. Możesz go oglądnąć, złożyć ofertę i jeszcze w te wakacje zamieszkać. Zapraszam, Maria Daniec, Grupa Pro.